malugod kong kabarangay, etiking barangay San Antonio. Kaya tamo pong iboto, ing bayong kandidato, para keng bayong San Antonio. Tutukan ng sports development at drainage system. Linga paano po, ng senior citizen. Kapitana Judy Serrano, Kagawad Jun Alipio, Kagawad Rene Nugit, Kagawad Roy Logroño, Kagawad Ruding Silverio, Kagawad Piping Laksamana, Kagawad Randy Pingol, Kagawad Tony Boy Tolentino. Metong yang simpleng taong ayasahan tamo, malugod maprinsipyo, maka-Diyos makatao. Iyaing kailangan king San Antonio, anya marapat mo, iyaing iboto. Renato ing lagyo, nugit jeng apelyido. O yan ning tandanan, Aldo ning ngalalan, maging kagawad ning barangay San Antonio. Sigurado ing tapat ta serbisyo, Kagawad Rene tuning malugod ya, tuning mapanyawop kareta ng kabaryo na. Gawa na ing agyo na, bamong makasawop ya, huling gana kana, manibat keng puso na. Kagawad Renato nugit na, Kagawad Renato nugit na. Etaya kakalingwan misasan metong tamo, eti San Antonio yang kailangan tamo. Kagawad Rene atin yang malasakit, lalong lalo na kareta ng magkasakit. At ketang serbisyong menibat ketang puso, akam tamtamo ing serbisyong mabilis. Anak kampong matwa misasan metong tana, Renato nugit dilistana ketang balota. Batang makasigurado kita ng serbisyo, anya marapat mo, iyang pisan metong Renato nugit. Mayapya ugali, kita king San Antonio yang tunit ang kakampi. Abe-abe tamo, suportan tayo po, yang iboto tamo. Kagawad Renato, Kagawad Renato nugit na, Kagawad Renato nugit na. Etaya kakalingwan misasan metong tamo, ketiking San Antonio yang kailangan tamo. Kagawad Renato nugit na, Kagawad Renato nugit na. Etaya kakalingwan misasan metong tamo, ketiking San Antonio yang kailangan tamo. Barangay San Antonio, bisan metong tana, Kagawad Renato yana ing iboto ta. At seko ya dara, apo ing kong bapa, Kagawad Renato ilista king balota. Kagawad Renato nugit na, Kagawad Renato nugit na. Etaya kakalingwan misasan metong tamo, ketiking San Antonio yang kailangan tamo. Kapitana Judy Serrano, Kagawad Jun Alipio, Kagawad Rene Nugit, Kagawad Roy Logroño, Kagawad Ruding Silverio, Kagawad Piping Laksamana, Kagawad Randy Pingol, Kagawad Tony Boy Tolentino. Team Judy Serrano 2023.